card kawilang atuma fan berta kimi alam thebang la pulo non ration card kimi apply cheng po la sila cheng chi aprang kopi pia dokumen si kinang jima la soputhak pinila pang so video long nali tuma fan nang than pachini ponik po jong si nali tum la bang so YouTube channel la long nang ka homri milang pul ka chinghon penali tum subscribe ikon la per videos tami nali tum share panikon nang non pathiek pen lang polonang la pen chethan polonang ration card akimi ka apply command to pen si cheng jima la pen kopi pid dokumen si kinang jima la so puthak lang polonang tang non pathiek pen chethan polonang Assam ration card ka apply labang ke cheng dapo lapen la cheng chia prang copy pia dokumen si kinang jima lapen offline dong ka apply ning jima lapen online dong ka apply ning jima la so aputhak ethi nialam chethan polonang lapen labang so ration card labang ke three type of ration card do mate ke thom an ration card do isi bang ke APL mate about property line lapen ini putar labang ke BPL mate below property line lapen AAY tado Anton daya ana yosna puta pupon la sila pakthom an ration card quality do la se ala ka apply hot sila bang ke nali tum select do nang po koloso ration card of farmers nali tum ka apply dun ma ala so fill up do nang po lapen kumama tum si labang so ration card ka apply dun longjima pulo tangte eldest woman mate hempen arta ki donai abang phi atom si labang so ration card labang ke apply dun longpo lapen annual income labang ke 4 lakh spend akijum ka income atum si labang so ration card ali bang ke long don ikpo lapen komani jong si service do pulo tangte alang tumbang ke la ration card labang ke jog don longle mate apply don longle lo lapen ke apply neng ji labang ke la son lo ke apply neng ji la ke online menado lapen offline menado online pena bang ke non website running wala nasi online pen ki jog bang ke accept their chatiti nasi offline pen la bang ke non form piponik po puta pupon no la bang so forma bang ke fill up danang po la pen ke son si form fill up ning jima la bang ke dam tang video long sta menili tan pachini iglo la pen kona sila bang so ration card ka apply dam po ka apply long ji pulte the application for awaiting ration card should be submitted dear FPD la pen CA authority district subdivisional la long si dam pen apply na po la pen online sta me anali tum apply ji pulte ni link la comment box long pin ponik det po la pen documents copy PS si kenang jima pulo tangte details particulars of family members la details an bang ki fill up do nang po la pen komane minor panjang si ration card along amen ki pidonji pulo tangte below 10-year age do pulo tangte alang litum birth certificate labang ki pinang po la pen gratify copy of relevant page of voter list labang so page tami pidonang po la pen copy of tax pay mate land revenue pay receipt labang ke an important te labang pi data chok la pen address proof of anali tum pidonang ji Aadhaar card le pidon na chok la kal te pan card le pidon ta chok tame non latest update long documents ke hang bang ke bank account nang ji mate bank passbook la pen Aadhaar card long kipido nang ji la bang ke voter ID la pen photo la pido nang po Aadhaar card le pidun chot an chok Aadhaar card pen ration card la pen nali tum la ration card jong si long lo pulo tang te uruna doi la bang ke apply play pins tami nali tum amen la bang ke nang le don ikpo la pen ration card kawiya tum pulo tang te nali tum prabjin pen la bang ke apply don ikon jong si ration card long lo pulo te nali tum uruna doi tami long don ikpo la pen asono ka apply nang ji adim la bang ke nalitum online le apply stami chokji stami online la bang ke accept
accept atu mandado lapen accept sedet atu mandado lapen offline labang ke non cheng dapo kuman tu pen ke chengji labang ke exactly government hin pen update labang ke pipon pelang stame apply cheng po pasi penangan kacethang dolo lapen apply bang cheng dapo lasi nalitum documents amukha ba chitik et simelo documents kinangji labang ke nili pulo hamata aadhar card bank account lapen voter ID la dolo te chonglo la ke thom ando nang po Aadhar card bank account lapen voter ID lapen osamara panjong si komane amen 8.g mate amen jog dun ikji pulo tangte also jong si 10 years pen akijum do pulta lang itum birth certificate pen Aadhar card labang epidu nang po lapen 10 years pen jong si temu chotlo pulo tangte alang litum only Aadhar card le pidu nanta choklo lapen nasono apply date pen api labang ke one month nang ko kathekji lapen online pulte penangan arji dingji labang ke accept penangan atau mane accept ponlo stame accept se tumpan dolang anta pending pudu ulang lasi jong se offline bang pulo tangte offline jog doni kon lalu pul dalang itum online data pen pangbar po ikpo lapen alang itum accept pon ikpo lasi a form bang ke non piklang pon pila mate pi pon pila lapen a form ta long lo pul tang te nili puthar ko song se ka fill up teng jiman la so details nili video long than pon tu ikpo lasi labang so YouTube channel laki nali tum subscribe ikon lapen videos tami nalitum share pon ikon karbiang long arat tami palaik nang lapen pachinik nang lapen la son update nang litum karjulong versi kilang long versi pan pura nasa YouTube channel na bangki nalitum pan nang putuli thada nalitum subscribe ikon Dumitang mi kaduka we Carbitish 2.0 YouTube channel long kinang arado ana fans tami nilhin pen cardom